Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Platformoo kaŋ, kontoŋ ka ali tentu ka ali jayi. N be a fo la Bamba Mass ye ko a ye a baraka baake, Alamaa Ala ye n naa joo. N te ka lafi tooɲaa fo la a la baake. Haa. Hadamadiŋo miŋ ka tooɲaa fo a daa la, n ka lafi a la baake. Bayiri niŋ i keta tooɲaa folaa ti, jawu te kuu noo la i ma, moo te kuu noo la i ma, Ala le be kuu noo la ite jawo ma, wande Ala wo le be ite sanka la jawolu ma. Because Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Mansa Dallaa ye muŋ ne fo a ye, a ko a ye ne ko, wallahu ya'simuka minan nas. A ye wo le fo Rasuulu ye. A ye wo le fo Kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam. A ko a ye ko, wallahu ya'simuka minan nas. A ko a ye nte le be i tanka la jawolu ma. Muŋ kamma? Bayiri Kiilaa wulita puru ka tooɲaa le yitandi a jawolu la, a jawolu maŋ paree wo tooɲaa le moyi la i tuloo la. Moo meŋ be jaahiliyaa niŋ baatariyaa kono, geenoo siifaa bee a be ke la. Musu musunte, musu kente kee ti, kee musunte musu ti. Moo morondiŋ meŋ diyaata i ka wo le futuu, doloolu be miŋ na, geenoo be ke la, baatariyaa be ke la, jeleŋolu be batu la. Ite ye naa doroŋ, i ye wulu wo ma moolu kono, i ko i be diyaa ko i be baatariyaa meŋ be bondi wolu buloo kono, i be a bondi la i bulu, i ye kuu doo dii i la. I be a je la ko ite maarii, ite mu ɲaamaaroo, komi i faŋolu ka meŋ fo Rasuulu ye. Alamaa tu la jee. Bari ite faŋolu ye a loŋ ko Rasuulu be meŋ kaŋ wo le mu tooɲaa. I balanta a ma. I ye koŋo siifaa bee ke a la, kuwo siifaa bee ke a la. Kumoo siifaa bee fota a ma. Mansa Dallaa ko a ye ko, wallahu ya'simuka minan nas. Nte Ala Tallaa faŋo le be i tentu la. Nte Ala faŋo le be i tentu la jawolu ma. Anduŋ wo le mu tooɲaa ti. Ala faŋo le ye a tentu jawolu ma. Niŋ wo nte nuŋ tombi jawolu ye kutu a la. Bari a te baayi la hani n na society bii. Niŋ ite soobeyaata i keta moolu ye tooɲaa folaa ti doroŋ, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a daa te naafikiyaa niŋ haasidiyaa to doroŋ, i ka kumoo bee le fo i ma. I si i moyi i be a fo la i daa bondi a la kuu to. A la diyaamoo le ka siyaa, naafikoo le mu a ti, a dunta jana, a fintita jana. Wallahi, anduŋ itelu faŋolu ye a loŋ ko ite be meŋ fo ko itelu ye, wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ diinoo niŋ i lafita a sabatindi la moolu ye doroŋ, i lafita tooɲaa sabatindi la moolu ye doroŋ, misilima naafikoolu le foloo ka wuli ka i kele, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun shadid. Ala la kumakaŋo le wo ti de. So a be wo le ɲaama, wo tooɲaa, niŋ i lafita kuwo sabatindi moolu ye doroŋ, niŋ i lafita wo tooɲaa sabatindi la hadamadiŋolu ye doroŋ, i jawoo si siyaa, naafikoo siyaa, i kelelaa ye siyaa. Bari faa be jee, baluu be jee, tooɲaa be fo la le. Insha Allah bi iznillah. Bamba Mass, niŋ i ye a je ŋa i like, niŋ i ye a je ŋa i like, this is the fact. Yes. Niŋ i ye a je ŋa i like, this is the fact. I ka tooɲaa meŋ fo moolu ye le mu. Wo le ye a tinna ŋa i like. Anduŋ niŋ i ye a je bankoo alifaa bee ka i la audio lamoyi, i ka tooɲaa meŋ fo moolu ye le mu. Wo tooɲaa meŋ be looriŋ i ye faa jee. I ye faa jee, wallahi, hani duniyaa bee ye koŋ, Ala si i kanu tooɲaa la, i ye faa i duŋ Ala la arijanoo kono. Nothing can stop that. I niŋ duniyaa bee kuyaa, Ala ye i kanu. I niŋ duniyaa bee kuyaa, Ala ye i kanu. Mansoo miŋ ye a loŋ ko fa'alu lima yuridu, meŋ diyaata a ka wo le baara. Hani kaafiroolu niŋ i la jaahiliyaa niŋ i la kaafiriyaa niŋ Ala sookoo bee, a si a noo a ye m fee bee, a ye i bee ɲolaa arijanoo kono. Misilimoolu niŋ i la batoo bee, i niŋ i la kuubirindiŋ bee, a si a noo le a ye a ɲaa biti, a ye i bee dundi jahannama. Moo te kuu noo la jee. Woto ŋa a miira niŋ duniyaa bee kele, duniyaa bee koŋ, Ala dammaa ye i kanu, wo le fisiyaata, duniyaa bee kanu, Ala ye i koŋ. I be tooɲaa meŋ kaŋ, loo jee, faa jee. Haa. I la kumakaŋo maŋ a lamoyi faŋ. Bari i ye statement o meŋ safee, headline o ɲiŋ, ŋa wo le read, anduŋ ŋa a je ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. So a maŋ jari kotenke ŋa kumakaŋo lamoyi audio faŋo kono. Bari Bamba Mass, Alamaa Ala ye n joo. Ɲiŋ bankundiŋ, m be loo la tooɲaa le kaŋ. Ŋa tooɲaa sabatindi, ŋa faa tooɲaa kaŋ, ŋa n na bankoo bondi. Bari jaahiliyaa, wo niŋ baatariyaa, wo te taama la bankoo kaŋ. Insha Allah, bi iznillah. M be information o meŋ soto kaŋ jaŋ saayiŋ, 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 wo le ɲiŋ ti ko, i ko Macky Sall naata Gambia le ko, Senegal la kaafiroo, a niŋ a la Gambia jaahiloo benta. I la moolu mennu fintita, i taata a beŋ, n maŋ tara jee de, bari ŋa meŋ moyi soosoo i ka miŋ fo. Naata wo le be keeriŋ ko, a naata Gambia le, a la moolu mennu taata a beŋ, i ye white, white le. Bari itelu be silandiŋ ko maybe a si ke noo Sonko la moolu le be tara la wo kono. A maŋ finti niŋ Sila Baa la, a niŋ a la moolu faŋolu ye ɲoo kontoŋ de. I ko i fintita Bakuye le la, a niŋ ali la Gambia la beeyaŋo meŋ ye a loŋ ko Ala ye a danka, Kiilaa ye a danka. I fintita Bakuye le la, m maŋ tara Gambia de. Bari meŋ ye Source Dii ɲiŋ dii n na, a ye a fo n ye ɲaameŋ. Ali si diyaamu wo la, moyi niŋ hakkiloo, because nte buka lafi ŋa kuma fo sooma moolu ye a fo a ye meŋ fo faniyaa la. Bari i ye a fo n ye ɲaameŋ, ŋa Source soto ɲaameŋ, i ye a fo wo le ɲaama rek. I ko a maŋ soŋ na haaɲi la finti la moolu kaŋ niŋ banta daa la, a fintita niŋ kooma suloo le, i bulata motoo la, i taata i la haajoo la. Muŋ ne mu, baatariyaa niŋ dinkuruyaa meŋ a be a ke kaŋ, fo ŋa a loŋ ko a maŋ tara tooɲaa ke kaŋ. Niŋ a be tooɲaa ke kaŋ, muŋ ne a be sila la wo moolu la? Bari Ala be i bee halaki la le, i bee baatara moo Afrika mansalu, i bee moo ɲewundiŋ. Ali ŋa taa. Ali ŋa n faŋ ɲininkaa. Ala be lafiriŋ ka jamaa la, jamaa Ala. A be lafiriŋ ka siyaa la. Muŋ ne mu ite ti, ite mu jumaa le ti, meŋ ye a tinna ite te lafi la siyaa la? Meŋ ye a tinna ite te lafi la siyaa la? I ye a loŋ moo fuuriŋo niŋ a baa maŋ futuu, niŋ a ye moo kendoo je a kono doroŋ a ka kuyaa i ye ne. Mennu ka i faŋ balandi MC Cham Junior niŋ a la UDP, wallahi MC Cham Junior baa le futuuta i baa ti. A baa le futuuta i baaɲolu ti. Niŋ a baa maŋ futuu i baaɲolu ti nuŋ, tombi i be a je la le ko he's a normal person like them. Jumaa le be lafi la i buloo bula la i faŋo nuŋo kono, i ka i nuŋo wuyaa? Ali kana i danku, i bee moo fuuriŋ, niŋ i naata i jiibee, na muŋ ne ye transfer faŋo dundi UDP? Mennu ka i faŋ complain ɲiŋ na MC Cham Junior, MC Cham Junior. Moo fuuriŋolu lelu mu i ti, na muŋ ne ye transfer faŋo ke UDP? Misilima naafikoolu lelu mu i ti. Ali ali daa bondi i la kuwo to. MC Cham Junior a be tara UDP le bii, a be tara UDP le sooma. Niŋ a kuyaata meŋ ye faa, i ye bo UDP, party meŋ diyaata i ye taa jee. Ntelu, we need MC Cham Junior more than thousands of people in UDP mennu ye a loŋ ko i buka diyaamu, i buka hani juluboo woro faŋ samba noo party to. Moo si wo moo baatara siifaalu danku. Tooɲaa le be fo la, Bamba Mass ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Moo wo moo lafita UDP la ɲaato daa la, i be lafi la i la siyaa la. Moolu be baatariyaa niŋ naafikiyaa diyaamoo la, ali ali daa bondi i la kuwo to. Meŋ fo le mu doroŋ, ite faŋo la banku party diŋo, moo wo moo niŋ ko ite faa koridaa, i maŋ lafi wo faa koridaa la kayiroo la. Wallahi, i ɲanta ite maarii ɲininkaa la le. I ɲanta i maarii ɲininkaa la fo i baa ye kaŋo le i faa la wo koridaa kono le baŋ. Fo nduŋ muŋ ne be keriŋ? Haa, wo le mu. Bayiri diŋo diŋ ka lafi ɲiŋ ne la a faa la koridaa la kayiroo, a ka lafi wo le la. Bari niŋ UDP diŋolu ko, UDP diŋolu, nte buka wolu faŋo la, kano ye sirta nte buka wolu konti UDP diŋyaa kono faŋ. Niŋ i naata wolu jiibee, mennu be wo wuuroo bee la, niŋ i naata i jiibee, doolu bi jee hani, i na muŋ transfer faŋo la. They are just a so-called supporters like me. Nte niŋ wolu bee mu so-called supporters wolu le ti. But let us be very careful. Niŋ ite ko ite lafita UDP la kayiroo la, ite maarii faŋo le ɲanta taa la moolu kamma la naŋ, i ye naa i ye kafu i la partiyo ma. Hani moo fuuriŋo, bayiri kartoo be tara la a maarii bulu. Foreign kartee faŋo be Gambia ka a fo le ko haa, moo fuuriŋolu daata jee, moo kendoolu le be kartoo fay. Hani, bankudiŋ, bankudiŋ, as long as i ye 18 years soto, i register, you have all right puru i ye i la kartoo fayi la wo bankoo kaŋ. Partiyo meŋ diyaata i ye, that's your constitutional right. I na muŋ a moyi ko haa, moo fuuriŋolu daata jee, moo kendoolu dammaa le be kartoo fayi la bankoo kaŋ? Na muŋ na possible? Parti jumaa le be Gambia bankoo kaŋ meŋ be a fo la ko ate maŋ lafi MC Cham Junior la, ate maŋ lafi non-federal commerce la, ate maŋ lafi Yankuba Dabo la? Niŋ moo wo moo fo a be wuuriyaa la, parti do bankoo kaŋ. Parti de Gambia meŋ maŋ tara suulariŋ non-federal commerce la, aniŋ MC Cham. Parti de Gambia meŋ maŋ tara suulariŋ wolu la. Moolu bulata MC Cham Junior nooma jaŋ ne, janniŋ a ka bo GDC faŋ. Fo biriŋ a taata danku Barrow ma, Barrow ye muŋ ne fo a ye? Barrow maŋ a fo a ye ko i be parti wo parti to, bo jee naa lafi n kaŋ, niŋ i ye bankoo dookuu. Kaŋ ka a la dintendeyaa loŋ. So niŋ bii UDP kono, moo fuuriŋ, moo hamentaŋolu mennu bi jee, doolu bi jee mennu ye a loŋ i maŋ ke soo faa diŋolu faŋolu ti, kaloo ke ko ka complain MC Cham Junior la niŋ a la UDP. Wolu maŋ ɲaŋ na i faŋ korosi la. Nte buka wolu kaandaa se UDP. Kafoo wo kafu kono naafikoo ka tara jee le. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. Biriŋ Alkuraanoo be jii la Rasuulu ye, ŋa a mara wo le fo a ye. Misilima naafikoolu mennu ye a loŋ ko i be kono. So it is very important, hadamadiŋo be kuu wo kuu to, you have to be very careful. That is the fact. Yeah. Ite ko ite be faa kaŋ kafoo meŋ, i be faa kaŋ keloo ke kaŋ partiyo meŋ, i be keloo ke kaŋ, i be kuwo bee ke kaŋ partiyo meŋ. Wolu la faa ye kuyaa ite ye. No, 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 ite ɲanta i faŋ ɲininkaa la. Wo kafoo la siyaa ye kuyaa ite ye. Muŋ ne be wo kafoo la siyaa kuyandi la ite ye? Niŋ a tara ite maarii maŋ ke naafikoo ti. Kaatu moo wo moo, hani Ala faŋo lafita siyaa la. Niŋ i ye a je Mansa Tallaa ko misilimoo si moo doo futuu noo miŋ ye a loŋ ko a be diina koteŋo la hani niŋ a maarii maŋ tuubi. Bari moo te misilimoo futuu noo la niŋ i maarii maŋ tuubi i ke misilimoo ti. Misilima kewo si moo futuu noo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke misilimoo ti. A be diina doo le to. Kaafiroo nak i te wo futuu noo la de. Bee ɲanta wo tu la i hakiloo kono le. Anduŋ wo be siyaariŋ na society kono baake. Moolu ka moo doolu futuu mennu ye a loŋ ko i maŋ tara diina feŋo to. I ka i futuu. I maŋ tara any religion kono. A haraamuta le, diinoo maŋ lafi a la. Wo le ye a tinna misilima kewo, i si moo futuu noo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke misilimoo ti. A be diina koteŋolu to. Waaye diina koteŋo la moo te misilima dimmusoo futuu noo la, fo niŋ a taata a maarii tuubita. Moolu maŋ pare ye understand noo. A la boo be ke kaŋ muŋ ne kamma? Puru diinoo ye semboo soto, diinoo ye siyaa. Saa muŋ ne, ite mu jumaa le ti? Who are you? Muŋ ne ye a tinna ite la kafoo lafi, ite maŋ lafi wo la? Ntelu be muŋ ne je la wo dulaa to? Haasidiyaa niŋ konnanteyaa koolaa, kuu daa kuwo ɲiŋ kooma. Bayiri niŋ ite ko ite maŋ lafi wo le moolu la UDP la kafoo la siyaa la, niŋ ite ko UDP partiyolu faa kaŋ. Wallahi ite maarii mu naafikoo le ti. Haasidiyaa niŋ konnanteyaa niŋ naafikiyaa le be sondomoo kono. MC Cham Junior. Moolu be suulariŋ wo la suutoo tiliŋ. Likewise, Ned Federal Commerce.